Советскай бириэмэҕэ Верховнай Сэбиэти салайбытым. Ону кыратык историялаан кэпсиир буоллахха, 12 сессия туохтан 85 сыллаахха оруобуна олунньу сүүрбэ түөрт күнүгэр Верховнай Советка Россия киэнэ Саха сирэ олохтоох местнай советтар быыбардара буолбута. Оһаҕана мин Муомаҕа партия райком бастакы секретарабын. Дьэ ол быыбарга бэлэмнэниигэ миигин Муома олохтоохтор быыбардааччылара Верховный Совет Россия Верховный Советыгар депутатынан уонна Саха автономиятын депутатынан талыллар. Онтон дьэ ити быыбарга барыта 205 саха сиригэр депутат талыллыбыта. Бу онно Советскай саҕанааҕы биир уратыта диэн били партия салайар бириэмэтигэр Саха сиригэр олорор бары омуктар бары депутатынан талыллыбыттар. Кинилэр бэрэстэбиитэллэрэ. Уонна депутаттар биир гыммыт үстэрэ ыччаттар, дьахталлар ити араҥаттан кытта талыллыбыттара. Онтон ол дьэ мустаммыт кулун тутар 19 күнүгэр миигин Верховнай Совет Президиумун председателинэн таллылар. Онно бу Верховный Совет онтон биһи автономнай республика буоламмыт Россияҕа бараммыт эмиэ сессия кыттаммыт. Аны мин солбуйааччы председатель быһыытынан талылынным. Онон сүрдээх улахан эппиэтинэс сүктэрилиннэ миэхэ даҕаны уонна республикабытыгар. Онон Верховный Совет Россия кини солбуйааччы председатель буоламмыт, биһиги онно тэҥҥэ эмиэ үлэлэһиэхтээхпит. Ол иһин событиелар ити бириэмэ кынчы улахан элбэхтэр этэ. Мин ити үлэбэр активнайдык кыттыбытым диэн бүгүн этиэхпин баҕарабын. Ол курдук бу бастаан Хакаасыр Верховнай Советын президиумун халайыга биһиги ордук болҕомтону бу быыбардааччылар накаастарыгар уурбуппут. Ханнык туох боппуруостарын туруорбуттарыгар биһи болҕомто уурар этибит. Иккиһинэн биһи айылҕа харыстабылыгар айдаан буолан барбыта. Ол иһин биһи Якут алмаас хайдах айылҕа харыстааһыны үлэлиирий диэн президиуму кытта боппуруос көрдүбүт. Онно дьэ бастакы долгун буолан кэпсэтии-ипсэтии, хонтуруоллааһын ити саҕана улахан этэ. Уонна ити бириэмэҕэ биир улахан событиенан инникитин бу выбраннай систиэмэ сэргэхсийэн аҕалбыта. Биһи сүрүн сокуоммута Конституция уларыйыылары киллэрбиппит. Онон бу депутаттар хайдах туох үлэлииллэригэр выборнай систиэмэ хайдах буолуохтааҕый, демократияны инникитин хайдах айыннарыахтаахпытый диэн эбии вопростар тураннар итиннэ улахан үлэ барбыта. Аны дьэ Россияҕа солбуйааччы председатель буоларым быһыытынан мин онно эмиэ үлэлиэхтээхпин, үлэлиир да этим. Актыыбынайдык кыттыбытым, кыттаммын сессияҕа тыл этэр этим. Оо этиибэр мин аан бастаан республикаҕа вопроһу туруорбутум. Бу биһиэхэ Саха сиригэр алмаас уонна көмүс хостонор, онтон биһиэхэ республика тиксиэхтээх диэн. Ол этии ол бириэмэҕэ хаҥаһа аҕаламмыта, онтон ити кэнники Михаил Ефимович Николаев ити вопроһу туруоран билигин биһи республика итинтэн доля ыла олоробут диэххэ наада. Онон уонна бу холбуйааччы председатель буоларын быһыытынан биһитини аан дойду посоллара кэллэхтэринэ, үлэлэриттэн уурайан бардахтарына биһитини эмиэ ырытынараллар этэ. Мин биир умнубат түгэнинэн бу Россия делегациятын салайааччыта буоламмын Монголияҕа делегация салайааччытынан барбытым. Ол тиийэммин биһиги монгол салайааччытын Седенбаалы кытта көрсүһэн, онно сибээс олохтуурга дуогабар түһэссэн, бу хамсааһын билиҥҥээ дылы бара турар диэххэ сөп. Туоһаҕына аан бастаан элбэх делегациялар, үлэһиттэр кэлэннэр биһи уопуппутун көрөн-истэн монголлар өрүү сылдьаллар этэ. Онтон иккиһин Румыния тахса сылдьыбытым. Онно Румынияҕа чилиэн быһыытынан ону Чаушесканы көрсөммүт эмиэ кэпсэтэн-ипсэтэн атын дойдулары уопуттарын атастаһыыга эмиэ бииргэ үлэлэспиппит. Ити курдук үлэлии-хамныы сылдьаммыт. дойдуга перестройка саҕаламмыта. Ити перестройка бириэмэтигэр элбэх саҥа үлэлэр, хамсааһыннар киириэхтээхтэрэ биллэр этэ. Бу биһиги социально-экономическай сайдыыга эмиэ республикабытыгар үлэ-хамнас барыан наада диэн нэһилиэнньэбит, быыбардааччыларбыт, депутаттар отчуоттаатахтарына диэн тыл этинэр буолбуттара. Онтон ити дьэ биллэр событиелар буолан, ити да хаҥа халайааччылар кэлэннэр, биһиги урукку Верховнай Совет советскай опыты, баай опытын туһанан Ил Түмэн диэн тэрилиннээди. Онно Ил Түмэн сүрдээх сэниэлээхтик хаҕалаабыта. Онно бу оһалҕаһаҕынааҕы үлэлээбит хаҥа Саха Республикатын тэрийбит салайааччылар Михаил Ефимович Николаев, Иванов Климент Егорович, Ларионов Егор Михайлович, Афанасий Ларионов, Александр Николаевич Жирков курдуктар атыттар даҕаны сүрдээх бэйэлэрин үлэлэригэр суолу-ииһи хаалларан үлэлээтилэр. Итини үчүгэйдик саныыбын, үчүгэйдик бэлиэтиибин диэн этиэхпин наада. Уонна киһини үөрдэрэ диэн бу Ил Түмэн преемник быһыытынан урукку советскай уопуппутун туһанан үлэлээн эрэр уонна үлэлииллэр даҕаны. Холобур, ол курдук быыбардааччылары кытта сибээһи өрүү тутуһаллар, отчуоттарга сылдьаллар, дьон санаатын истэллэр. Быыбардааччылар биэрбит накаастарыгар эмиэ депутаттар активнайдык үлэлииллэр. Ону биһиги бу урукку үлэлээбит уопуппутун, ону биһитини эмиэ общество сомоҕолоһуутугар туһанан наадаттан бу кэнники общественно-консультативнай совет диэн тэриллэн үлэлээтэ. Ону эмиэ хаҥа сүүрээҥҥэ биһиги киирэммит Ил Түмэҥҥэ эмиэ тэҥҥэ үлэлэһэр дьарбыттан киһи астынар. Советскай бириэмэҕэ партия хаамай биир үчүгэй ыыппыт политиката бу кадрдары бэлэмнээһин. Эн хайдах кадры бэлэмниигин, кинилэр хайдах бэлэмнээх буолалларый, өйдөрө-санаалара хайдаҕый, ити бэйэлэрин үлэлэригэр улахан туһалаах буолар. Ол иһин партия областаах комитета холобур биһи бу соторутааҕыта автономия сүүс сааһын бэлиэтээбиппит. Ол онно көрдөрөрүнэн биһиги 80-тан тахса сыл саха дьахталлара биһиги Верховнай Сэбиэти былааһы салайан кэлбит эбиппит. Итини бэлэмниэххэ наада эрдэттэн. Дьэ ол иһин партия областаах комитета холобур миигин да диэххэ сөп бу Овчинник Александр Яковлевна, Мартахова Мария Дмитриевна, Горохов Евдокия Николаевна, Сидорова Софья Петровна Бу дьоннор хайдах эрдэ кадрга бэлэмнэммиттэрин туһунан мин бүгүн ахтыахпын баҕарабын. Ити бары даҕаны барыбытыгар да сыһыаннаах. Өссө комсомолга сырыттахпытына, биһи партия комсомол баар буоламмыт, общественнай үлэҕэ тардыллар этибит. Ол онно сылдьаммыт араас председатель сэбиэтэ да буолабыт, сэбиэт председателэ да буолабыт, дружина председателэ да буолабыт, комсомол комитетын чилиэнэ буолабыт. Ити барыта биһиэхэ тэрийэр үлэни салайыыга опыт биэрэр эбит. Уонна бу киһи хайдах буола үүнэр кыахтаах да суох диэн кэтээн көрөллөр. Ол үлэлэргэ үчүгэйдик үлэлээбит буоллаххына, онтон эйиигин оскуоланы бүтэрбитин кэннэ үөрэнэ сылдьан баран кэнники комсомол райкомугар үлэлэтэ ылаллар. Комсомол райкомугар сылдьаҥҥын ыччаты түмэн кинилэри үчүгэйдик үлэлэттэххинэ эн ситиһииҥ буолар. Онтон дьэ комсомол райкомуттан хайдах үлэлээн эрэҕин диэн аҕыйах сыл үлэлэтээт аны партияҕа үүннэрэллэр. Партия үлэҕэ ылаллар. Ол партияҕа үлэлииргэр ким секретарынан барар, ким партком секретарэ, ким райком секретарэ, ким партия устаа комитетин аппаратыгар үлэҕэ ылыллар. Верховнай Сэбиэккэ үлэлии кэллэр. Дьэ ол онно эн эмиэ тыыппалаан эмиэ көстөн кэлэр. Дьэ ол кэнниттэн эйиин дьэ депутакка араас таһымнаах сирдэринэн депутакка буолан депутатканан бар. Ону ити мин ааттаталаабыт эдьиийдэрим биһи бары оннук иитиллэн тахсыбыппыт. Уонна аҥардас кинилэр олох ис дууһаларыттан бэринэн тураннар үлэлээбиттэрэ диэххэ наада. Холобур, биһи ытык сүбэлэр республика баһылыгар, Ил Түмэннэргэ, атын министиэрсэбэлэргэ даҕаны биһиги туох боппуруоска болҕомто ууруохтаахтара биһиги этии киллэрэбит. Онно Ил Түмэҥҥэ мин хаамай биир сөбүлээбитим диэн биһи 2015 сылтан арыгылы арыгылааһыны торохсуһууга боппуруос көрбүппүт. Онно Борисов Николай Федорович дакылаат оҥорон, анализ оҥорон бу арыгылааһыҥҥа кырдьык үлэ бар арыгылааһыны утары үлэ барыан наада диэн биһи уураах ылыммыппыт. Онно депутаттар биһитини өйөөннөр, ордук Александр Николаевич Жирков ити уонна кини хамаандата кини председателлии бириэмэтигэр почти хас мунньах аайы трезвый бөһүөлэктэр диэн уураах таһаарар этэ. Ол курдук билигин республика үрдүнэн 188 нэһилиэк Трезвый бөһүөлэк диэн арга атыыламмат, бэйэлэрин хонтуруолланаллар, актив үчүгэйдик үлэлиир. Вот ити көстөр хайдах курдук үлэ барара. Күүһү холбоотоххо, бары түмсэн үлэлээтэххэ, үлэ барара ити холобуртан көрдөрөр диэххэ наада. Ил Түмэн юбилейынан 30 сылынан иһиитэ кэссэнник эҕэрдэлиибин. Уонна бу публичнай былаас Сокуона түргэнник ылыллан, кини олоххо киирэн, инникитин бу маннык бириэмэҕэ бары сомоҕолоһон, бары түмсэн, бары күүспүтүн түмэн, Айсен Сергеевич Николаевич боппуруоска сүрдээх болҕомтону уурар кинини өйөөн, бары кэлин тула түмсэн, Ил Түмэммит олох эниэргэлээх эдэр депутаттар түмсэн үлэлээн эрэллэр. Онон барыта этэҥҥэ буоллун. Бэйэ бодобутун тарданаммыт бары үчүгэй баайтык үлэлиэҕин, онно биһиги хайа баҕарар көмөлөһөргө бэлэммит.